Da chi'n codi llaw ar eich fans? Maen nhw wedi gwneud yn arbennig, ond na 18 wedi cyrraedd y genedlaethol, lle arbennig. Ar y llwyfan fan hyn, mae gennym ni Esa Hankin. Rhowch gymeradwyaeth iddo fo. Abigail Price. A hefyd, mae gennym ni Clarissa Marie Garner. Da iawn chi am gyrraedd y top. Ond pwy sydd wedi ennill y gystadleuaeth yma heddiw? Mae Esa yn teimlo'n hyderus. Yn fuddigol ac yn cipio'r fedal aur, Esa Hankin! Yn ail, Clarissa Garner. A hefyd yn dathlu yma heddiw yn drydydd drwy Gymru i gyd, Abigail Price. Llongyfarchiadau mawr i'r tri ohonoch chi. Esa, ti'n gallu dod i siarad efo fi fan hyn? Ti dyma. Dwi'n mynd i fod lawr i fan hyn. Nes ti roi dy law i fyny fan'na? Oeddech chdi'n gwybod bod chdi di ennill? O, dwi'n meddwl. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chdi. Sut mae o'n teimlo i fod yn gwisgo medal aur? Arbennig. A pwy sydd wedi bod yn ddysgu di ac yn helpu chdi efo'r darn yma? Dwi'n siŵr bod chdi wedi wneud o gannoedd o weithiau. Pwy sydd wedi bod yn dysgu chdi? Miss Rollins. Di Miss Rollins yma? Ie. Lle mae hi? Pwy arall sy'n yma? Mae gen ti lot o fans. Mae yna lot o sŵn yn dod fan hyn. Pwy sy'n efo chdi heddiw? Di teulu yma? Mam, nain, godfather a chwaer fi. O, wel, da chi'n mynd i gael parti mawr rwan yn dathlu, yndych? Yes! Esa, dwi eisiau chdi godi'r clws na fyny yn uchel iawn. Rhowch gymeradwyaeth enfawr iddo fo, ac i'r tri ohonyn nhw. Wel, mae ni seren y dyfodol am ymateb i ddechrau ar lwyfan y canlyniadau yma ar Ynys Môn. Gwych, da iawn ti, Esa. Felly, i'ch atgoffa chi, dyma fel ath i Abigail Price oedd yn drydydd o Ysgol Gynradd Pentyrch. Yn yr ail safle, Clarissa Garner o Adran Pentre Ucha Eryri, ond yn mynd â hi yn llawn afiau ac yn llawn hyder. Gwych, Esa Hankin o Ysgol Bro Idris, a dyma pam nath Linda'r Hafod roi'r wobr gynta iddo fe. Achos mae 9 gloch. Pa pyjamas yn gwyn neu'r un coch? Sam, meddai mam yn groch. Gwisga'r un coch. Mam, ble mae Teddy? Yn y gwely. Faint o'r gloch sydd eisiau codi? Dos i do wele'r monci.